Huria ni Tuhanta, naeng bongot ma hita tu acara partangiangan ujung taon 2024. Dibahen i tapasada ma rohanta, hibul ma rohanta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 565, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Dungo ma hamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Managam ma hamu, dungo ma hamu, jala martangiang, ai ndang diboto hamu manang andigan tingkina i. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, dibahen Ho do Anak haholongan ni roham tu toru ni patik, asa dipalua angka na hinonggoman ni patik. Urupi hami asa dohot hami dapotan haluaon i, jala asa mian hami di bagasan harajaonmu, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 562 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma na dienet sian Pilippi 4 ayat 6. Unang holsohon hamu agia aha, alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 681, ayat 1 sahat ro di ayat 2. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hesa ni dosa di hami halak na dangol on marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho mangotaphon nasa dosa dohot roha portibi on, asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean ma na mangolu, jala na badia marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do augangku jala neang do dohot na huhaporsathon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 169 ayat 3. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di parpunguan bodari ujung taon on, i ma na tarsurat di 1 Petrus bindu 5 mamungka sian ayat 6 sahat ro di ayat 11, tajaha ma marsorisori. Antong patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina. Torang ma rohamuna, dungo ma hamu, na mautaut do alomuna sibolis i, songon babiat na maruang mangalului sibondutonna. Alai anggo Debata nampuna saluhut asi ni roha naung manjou hamu tu hasangapon na manongtong i di bagasan Kristus, paulilionna, pahotonna, jala patogutoguonna do hamu, dung jolo ditaon hamu satongkin haporsuhon i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 249, ayat 1 tamba 3. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana pae mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di haesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma markor punguan Ama. Sunggul-sunggul na parjolo, parpunguanta borngin on i ma parpunguan ujung taon 2024, laos di parpunguanta on tabege barita pangkobasion huria, laporan keuangan, laporan pembangunan. Dua, marsogot tanggal 1 Januari 2025, marpungu do hita di gereja on i ma parpunguan mandok mauliate taon baru tanggal 1 Januari 2025. Tolu, tapatupa ma partangiangan keluarga jam 00 WIB, acara nunga ditongos melalui WA grup BHD, jala diparade huria do nang cetakan acara i, tajalo ma annon dung sidung ibadah di jolo ni gareja. Horas ma hita angka amang inang. Songon na gale do na mangujungi taon on. Horas ma di hita. Tong dope hurang i mangido jumlahna on. Au bereng nga marribu hita jolma on nuaeng. Horas ma di hita. Mauliate ma. Sahat ma hita sonari, talehon ma jo tingkinta mambege ringkasan nama. Ndang pola hujahahon hami be selengkapna berita on. Mardomu sadari on adong tong himbauan ni ompu i Ephorus. Asa molo boi na manjaha bere, unang maung ganjang sian jamita inna. Hape jamitangkon on paling-paling do 15 menit. Ba jadi unang gabe ungganjang annon bere on jahahononton sian jamita i. Alani huringkas ma angka amang inang, angka bagian-bagian penting ma na hujahahon hami, nunga hukirim hami bere on di grup BHD. Nunga hufotokopi hami sebanyak mungkin, hita ma tajaha di jabu. Na mangihut adong beberapa ketikan na sala disi, mohon dimaklumi. Jala huperbaiki hape ma muse annon tu tingki na ro i ma bere na sasintongna. Mauliate ma di Tuhanta, boi sahat hita huriana tu penghujung taon 2024 on. Taparhatopot ma i ndada alani gogonta, alai tung asi ni rohana do. Laos songon i ma tarajumi asi ni roha ni Tuhanta i do na pataruhon huriana HKBP Depok 2 on tu taon 2024 sahat tu i ma ujung 2024 naeng mangujungi hita. Jala naeng jangkononta i ma taon sibasabasahon ni Tuhanta, taon 2025. Godang do program naung taputushon di rapot ni huria di bulan Januari taon 2024 i. Sian angka program i godang do na boi tahobasi, alai ingkon jujur do hita mandok, godang do tong program na so boi terlaksana. Ndang mardalan, gabe godang ma angka program i program di atas kertas. Bere dipatupa hurianta, asa boi do taida pardalanan dohot pelayanan ni hurianta on sepanjang taon 2024. Nang pe ingkon dohonon do, ndang boi i ma bere on merekam semua dari A sampai Z panghobasion na dipatupa di hurianta. Alai laos gabe sada panindangion do i ma bere on di hita taringot tu pambahenan ni Debata di pardalanan ni hurianta taon 2024 on. Tabereng ma pelayanan, parjolo parmingguon. Di taon on tamba do parmingguonta jadwal sian opat tian gabe lima. Marhite na adong pelayanan ibadah pukul 6 pagi. Dalan ni hurianta do i merespon keinginan sebagian ni ruasta, asa boi dipatupa nian kebaktian pagi, ala kadang godang angka siulaon di ari Minggu, gabe so marminggu. Alani gabe dipatupa hurianta ma i, mauliate ma, denggan do mardalan jala martamba tingki, lam tamba do nang angka na ro tu parmingguon Minggu pagi. Kebaktian Minggu pukul 9, rata-rata 450 halak ma parminggunta di bagasan sataon on. Sikola Minggu nidohotan ni rata-rata 220, remaja sekitar 55 halak setiap mingguna. Kebaktian Minggu pukul 18 nidohotan ni rata-rata 145 halak. I ma parro ni angka na ro tu kebaktian i. Ture do mardalan angka panghobasion i, terkhusus tu Minggu Remaja, aktif do angka ianakkonta terlibat di angka pelayanan di kebaktian Minggu Remaja. Alai laos tapatupa do angka minggu-minggu khusus, hombar tu angka partingkian, isarana Minggu Ekologi manang Minggu Penciptaan, dohot Minggu memperingati 125 tahun sending HKBP. Tu partangiangan, ture do pardalanan ni partangianganta, na nihobasan ni angka sintua, evangelis, pendeta, pendeta pensiun, dohot calon pendeta Mikael Situmorang. 35 hali ma partangiangan i tapatupa di bagasan taon on di angka sektor. Tutu, ndang apala sude, i ma sektor i patupa partangiangan sahat tu 35 hali. Adong do na laos holan 10 hali partangiangan, ala ndang adong ruas na olo manjalo i ma angka partangiangan i. Mauliate ma, denggan do nang angka pardalanan ni partangiangan, jala di partangiangan i nunga tacoba marhite-hite na mangganti pembacaan epistel menjadi pembacaan Alkitab, di sektor na konsisten patupahon partangiangan di ginjang ni 30 hali, nunga boi nasida sahat pembacaan Alkitab sahat tu Injil Markus. Jala laos tapatupa do i ma perkenalan manang memperkenalkan konfesi ni HKBP, songon i ma nang RPP, Ruhut Parmanion Paminsangon. Asa marhite i boi lam mamora hita di panandaon taringot tu HKBP-ta on dohot angka ruhut-ruhutna. Partangiangan Passion, ture do mardalan tapatupa di taon on opat hali, mamungka hari Senin sahat tu Kamis di 25, 28 Maret 2024, jala rata-rata didohoti 170 halak per malam. Mangihut ma angka partangiangan parhalado na dipatupa sahali sabulan, songon i partangiangan awal tahun ni hurianta tanggal 31 Januari 2024. Sakramen, baptisan kudus, 22 halak ma ianakhon ni hurianta na tardidi taon on, 12 ma i boru, jala 10 ma i baoa. Tapatupa do nang perjamuan kudus di Jumat Agung nidohotan ni 900 halak lobi, di Minggu akhir tahun gereja nidohotan ni hampir 600, di pesta Natal nidohotan ni 1100 lobi. Jala dihobasi huria do nang perjamuan kudus per ulaon na badia tu angka ianakhon dohot natoras na mangkatindangkon haporseaon di 14 Juli 2024, toropna 51 halak. Laos patupa ulaon na badia nang di angka bagas ni ruasta, nang di rumah sakit pe. Adong ma i tu tolu halak siala ni angka parsahiton. Dihobasi hurianta do pelayanan FCD tu 16 halak di bulan Juli, jala tongon marsiajar ma saonari 32 halak ianakhon ni hurianta marsiajar mangkatindangkon haporseaon. Tim Renstra, nunga ditotophon hurianta tim Renstra. I ma rencana strategis ni hurianta 2024, 2029. Nunga ditotophon i di rapot huria na di bulan Juli 2024, jala tim pe nunga be dibubarkan marhite uluan ni huria na di tanggal 28 Desember 2024. Mauliate ma dohononta tu tim Renstra na beranggotakan 19 halak, na niketuaan ni amanta Insinyur Lintong S. Hutahaean, PhD. Renstra on gabe rujukan pedoman ma on di hita, di hurianta, baik di angka dewan dohot seksi laho menyusun angka program-program di HKBP on 5 tahun mendatang. Dokumen Renstra on nunga pinasahat tu angka dewan dohot seksi, olat ni na boi denggan do nian on tong dibagihon nang tu angka ruas ni hurianta. Nunga dilantik angka pengurus dewan seksi di hurianta periode 2024, 2028, adong na 2024 sahat tu 2026 di angka seksi, selengkapna boi ma taida di lampiran ni berihon. Panitia pembangunan pe nunga dilantik di bagasan taon 2024 on. Panitia beranggotakan 14 halak na diketuahon ni amanta Insinyur E. Lumbantobing. Nunga mangula nasida marhite na patupahon pembangunan altar Gedung Paulus, nunga lam uli, asa boi las roha ni angka ianakhonta marminggu disi. Kemudian pengecatan Gedung Lukas dohot Gedung Paulus Dalam. Angka kegiatan dohot laporan pembangunan nang keuangan pe boi ma annon tabege langsung dipasahat i ma ketua panitia pembangunan. Pesta gotilon dohot pesta HUT mardalan do di bagasan taon on na nihasuhuthon ni i ma sektor 5 dohot 6 na diketuahon ni amanta Welman Hutagaol. Mauliate ma, ture do mardalan i ma pesta gotilon dohot pesta HUT i marhite ragam ni angka kegiatan na nipatupa ni i ma panitia. Sian angka usaha dohot hasil na jumpang di pesta gotilon i dipasahat do tu huria 522.199.890 rupiah. Dohot on ma pinasahat mauliate sahali nari tu panitia naung mangkalojahon marhitehite na adong i ma dana na songon i boi mardalan sude angka panghobasion ni hurianta di taon on. Kegiatan-kegiatan distrik pusat, oikumene na nidohotan ni uluan ni huria, parhalado manang angka dewan seksi pe nga adong tarsurat disi angka amang, sinode distrik, sinode godang, kegiatan PGS seksi lansia, kemudian tuan rumah ibadah bulanan PGS Komisi Lansia hurianta di bulan Mei, kemudian pembekalan perempuan, PPD distrik, konven pemuda dan periodisasi PND distrik, kemudian ibadah bulanan KKI PPD distrik, dohot KKI Ama distrik 28 Deposkap, jala hurianta gabe tuan rumah ni kegiatan i, konven pelayan, seminar oikumene inklusif, dohot pertemuan ni angka ketua seksi penginjilan sedistrik. Pelayanan-pelayanan di bidang diakonia, koinonia, sikola minggu, boi ma tabereng disi angka amang, beberapa kegiatan na rutin dipatupa nasida dohot na dipatupa khusus di bagasan taon on, marhitehite angka kebaktian, mengisi paduan suara, latihan, perayaan-perayaan, songon i nang mengikuti Got Talent na pinatupa ni panitia pesta gotilon, kelatihan koor, pelepasan dohot perayaan Natal. Guru sikola minggu ni hurianta adong sonari 18 halak. Untuk memperlengkapi nasida dipatupa hurianta do marhite penyediaan buku pengajaran, kemudian membiayai pengadaan alat-alat peraga na diperlukan setiap bulan, songon i ma melaksanakan sermon guru sikola minggu setiap minggu di pukul 11, dohot pembinaan guru sikola minggu di taon on na dipatupa di Gedung Paulus. Remaja, kegiatan-kegiatan na boi dipatupa di taon on, i ma angka ibadah na rutin, ibadah remaja, tolu hali sabulan di minggu kedua, tiga, dan empat, kemudian kegiatan PA, latihan koor, nang mengikuti kegiatan remaja pemuda distrik sahali 3 bulan, penyambutan anak sekolah, minggu ke remaja, pelepasan anak remaja, kegiatan perayaan Paskah, perayaan 17 Agustus, seminar psikologi, dohot perayaan Natal seksi remaja. Pendamping remaja, pendamping remaja na sebelumna naung dilantik di bulan 3 berjumlah sia halak mengundurkan diri dengan alasan berbagai kesibukan. Domu tusi ma nga dipabangkit hurianta be pendamping remaja opat halak, daftar boi do tabereng di lembaran ni berihon. Pemuda, beberapa kegiatan na boi diula nasida di bagasan taon on, i ma latihan koor, PA, mengikuti ibadah triwulan pemuda, penyambutan anggota remaja, dohot perayaan Natal remaja bersama dengan pemuda. Kegiatan-kegiatan perempuan, i ma festival perempuan distrik, ibadah bulanan seksi perempuan, mengikuti ibadah bulanan PPD, memperingati Hari Kemerdekaan RI, mengikuti ibadah perayaan Advent Natal distrik, mengikuti kegiatan bulanan PGS dan kebaktian Padang. Dungkon ni angka kegiatan-kegiatan na di angka punguan i na parari Kamis, sermon, latihan koor, kegiatan-kegiatan keterampilan, songon i ma nang punguan Ina Hanna, punguan parompuan Debora, punguan parompuan Hosana. Tu kegiatan ama, seksi ama, beberapa kegiatan na diula di taon on, kegiatan PA, mengadakan kegiatan latihan koor, kebaktian bulanan Komisi Bapak PGS Depok, retreat seksi Bapak, perayaan Natal, dohot perkunjungan sakit. Lansia, dungkon ni sebagai tuan rumah dison, dipatupa kegiatan sermon mingguan, mengikuti ibadah bulanan Komisi Lansia, rutin do lansia mengikuti on, perayaan Natal seksi lansia. Di Dewan Marturia, adong piga-piga seksi musik, nunga ditotophon hurianta standar operasional pelayanan, SOP seksi musik, dohot multimedia. Dihirim roha do SOP on boi dipatuhi jala diundukhon sude angka na berkompeten disi di seksi musik dohot multimedia, asa marhite i boi lam tapareahi angka pelayanan na lebih rapih, tersusun dengan baik. Kemudian koor, di hurianta adong sia koor na markoor di ganup bulan, adong na sahali sabulan, adong na dua hali sabulan. Tambana i ma angka koor sektor na melayani di minggu-minggu tertentu. Pekabaran Injil, kegiatan nasida i ma sermon PI setiap bulan, doa syafaat sekali sebulan, perkunjungan tu jemaat-jemaat secara khusus, dung i bersama tim PI distrik melakukan kunjungan tu Panti Werda dan perkunjungan Natal na dipatupa nasida manopot angka ruasta. Taon on 15 halak ruasta na ditopot dohot pasahathon Christmas Carol. Multimedia, taon on nunga gabe sada bagian seksi i ma multimedia di bawah naungan Dewan Marturia. Di taon on, sia halak anggota tim multimedia mengundurkan diri secara bersama-sama, jala nunga dipatupa hurianta perekrutan tu anggota tim multimedia na imbaru. Kegiatan-kegiatan ni seksi multimedia on i ma menyiapkan sarana sound system, pengeras suara untuk setiap kebaktian, live streaming, angka kegiatan-kegiatan tertentu nan khusus, dohot mempersiapkan slide acara ibadah setiap minggu. Tim doa, dipabangkit hurianta do di taon on tim doa, hombar tu keputusan ni rapot huria taon 2024. Tim on nuaeng beranggotakan 10 halak, jala patupa kegiatan doa bersama, doa syafaat, setiap minggu pada hari Senin pukul 7 di ruang konsistori. Tim on tong patupa kunjungan visitasi tu jemaat na dirasa perlu mendapat perkunjungan doa. Dewan Diakonia terdiri dari diakoni sosial, diakoni sosial ni hurianta na mardalan songon na somal i dope, i ma manopot angka na marsahit, penghiburan, mangalehon uang duka, dohot angka bingkisan Natal tu angka na mabalu. Pendidikan, kegiatan pendidikan meliputi tiga bagian di taon on, stimulus, pemberian beasiswa, dohot ibadah pemberangkatan ujian. Kesehatan, beberapa kegiatan, i ma ruang kesehatan baru, membuka ruang kesehatan setiap minggu, seminar penyuluhan kesehatan tolu hali di taon on dipatupa, pemeriksaan gula darah tolu hali dipatupa di bagasan taon on. Kemasyarakatan, i ma marhite na patupa komunikasi dohot pemerintah, dohot kepolisian, di taon on mengikuti beberapa kali pertemuan dalam rangka kegiatan Paskah dan pengamanan Natal. Keanggotaan jemaat, ruasta 610 KK ma nuaeng dengan jiwa 2009 jiwa. Na tamba di taon on sia KK, na pinda i ma 17 KK. Na menikah di taon on 14 halak, lima baoa, sia boruboru. Na hona RPP sahalak, na monding 21 halak, 13 baoa, ualu boru. Keuangan. Sumber keuangan ni hurianta na utama i ma pelean, persembahan bulanan dohot pesta gotilon. Mauliate ma, denggan do mardalan nang pemasukan ni angka persembahan di hurianta di bagasan na sataon on, holan persembahan bulanan i dope na so boi apala tapenuhi i ma target di taon 2024. Non tabege ma tumangkas laporan keuangan ni hurianta. Inventaris manang na sumbangan, adong beberapa inventaris dohot sumbangan disi angka amang, ndang pola hujahahon hami be. Majelis tahbisan dipatupa do pensiun tu tolu halak sintua, songon i penahbisan sintua tu dua halak calon sintua. Sermon-sermon dohot rapat koordinasi, beberapa kegiatan sermon, ima sermon parhalado, sermon guru sikola minggu, rapat koordinasi BPH setiap hari Selasa pukul 10, sermon pekabaran Injil dohot sermon marturia na sahali sabulan. Undangan gereja dan kunjungan, mangapiga-piga kunjungan gereja na ro tu hita, dohot hita manganggohi angka undangan, ima kunjungan na ro sian HKBP Limo, kunjungan na ro sian Distrik Tolu Humbang, kemudian undangan ro tu hita mandohoti pesta pembangunan HKBP Cilodong, Sukatani, Kirab Remaja, dohot kunjungan dari ima lansia Pondok Kelapa, dohot SPH HKBP Maranatha Rawalumbu. Penutup, songon i ma angka amang pinasahat barita jujurta on, tumangkas ma tajaha di bagasta be. Marhite partingkian on ma pinasahat mauliate tu sude ruas ni huria. Di angka dukungan-dukungan di pelayanan ni hurianta, mauliate nang tu angka dongan parhalado full timer, parhalado partohonan, songon i angka seksi-seksi di sude angka kerjasama na denggan. Depok, 31 Desember 2024, Pandita Resort, pimpinan jemaat di Pendeta Doktorandus Masrur Sitorus, M.Div. Taringot tu statistik tabereng ma di lembaran i, nunga tarsurat disi per sektor. 610 KK ma hombar tu database. Nampo ingkon dohonon do, jemaat aktifta ndang adong 610 KK, adong do marsekitar 70 kepala keluarga jemaat tidak aktif sama sekali. Na so apala habotoan be, i dia alai sai tardaftar dison. Anggo na songon on ra ndang adong i. Ate. Angka lampiran-lampiran boi ma tabereng di lembaran ni warta on angka, berihe on angka amang. Alai adong sada catatan na mansai penting, alana menyangkut partingkian do i, adong disi daftar sintua memasuki masa pensiun, tarsurat disi sintua L. boru Siahaan, seharusna inang sintua T. L. Pakpahan do na memasuki masa pensiun taon 2025. Jadi adong ma dua annon sintua na memasuki masa pensiun taon 2025 dan empat taon 2026. Songon i ma amang inang, barita jujurta on na boi pinasahat ringkasanna, tajaha ma di tonga-tonga ni angka bagasta be, sonari begeonta ma laporan keuangan na pinasahat ni bendahara huria, dung sidung annon on, pinasahat ma langsung ro ma tu jolo panitia pembangunan mangalehon laporanna. Dung sidung i annon laporan pembangunan, pinasahat ma mandok hata mewakili ruas ni huria, hombar naung dihunjuk sian sektor 2. Mauliate ma. Horas, amang inang. Berikut kami sampaikan laporan keuangan HKBP Depok 2 terhitung mulai 1 Januari 2024 hingga 30 Desember 2024. Saldo 31 Desember 2023, huria 199.238.000 rupiah. Pusat 15,6 juta, sosial 40,6 juta, transitori 1,9 juta. Periode Januari, total masuk Januari 59,7 juta untuk huria, untuk pusat 57,6 juta rupiah, untuk sosial 13,7 juta, untuk transitori 1,3 juta. Pengeluaran di bulan Januari, total pengeluaran Januari 37,9 juta untuk huria, 71,6 juta untuk pusat, 10,8 juta untuk sosial, transitori 0. Sehingga selisih penerimaan di di bulan Januari dengan pengeluaran di bulan Januari untuk huria selisihnya 21,7 juta. Untuk pusat 14,2 juta, sosial 2,9 juta, transitoria 1,3 juta. Demikian, Amang, hingga seterusnya, sehingga sama halnya di periode Februari, selisih penerimaan dan pengeluaran di bulan Februari, huria minus 14,1 juta, selisih penerimaan dan pengeluaran di bulan Februari, pusat 3,03 juta, untuk sosial 14,6 juta, untuk transitori minus 400 juta. Amang Inang, untuk selisih penerimaan dan pengeluaran di bulan Maret, minus 9,6 juta di huria, pusat 20,2 juta, sosial minus 5,8 juta, transitori minus 25.000 rupiah. Amang Inang, untuk periode April, huria total selisih antara penerimaan dan pengeluaran 22,8 juta, pusat 20 juta, 20,8 juta, diakoni 12,1 juta, transitori 250.000 rupiah. Untuk periode Mei, selisih antara pengeluaran dan penerimaan, selisih antara penerimaan dan pengeluaran di Mei untuk huria 16,1 juta, pusat 368.000 rupiah, sosial 8,8 juta, transitori nol. Demikian halnya dengan periode Juni. Selisih total penerimaan bulan Juni dan total pengeluaran bulan Juni, minus 68,6 juta untuk huria, 856,3 untuk pusat, 912 untuk diakoni, 2,5 juta untuk transitoria. Demikian halnya di bulan Juli, selisih total penerimaan di bulan Juni minus 20,9, 14.000 untuk pusat, minus 3,2 untuk diakoni, dan 12,7 untuk transitori. Untuk Agustus, selisih antara pendapatan, penerimaan, dan pengeluaran 3,7 juta. Pusat minus 1,2 juta, sosial 3,4 juta, dan transitoria 400.000. Untuk Oktober, selisih penerimaan dan pengeluaran untuk huria minus 12,3 juta, untuk pusat minus 602 juta, untuk transitori, untuk diakoni 5,6 juta, transitori 1,3 juta. Dua bulan terakhir, di bulan November, total selisih penerimaan, total penerimaan dan total pengeluaran untuk November, 450,6 juta penerimaan kita, karena di situ adalah pesta gotilon kita. 450,6 juta untuk huria, 2,9 juta untuk pusat, minus 4,3 untuk sosial, dan transitori 3,4 juta. Amang Inang, yang terakhir di bulan Desember, selisih total penerimaan bulan Desember dengan total pengeluaran di bulan Desember, minus 219 juta, 19,2 juta untuk huria, 32,9 juta untuk pusat, minus 16,9 untuk diakoni, dan minus 14,9 untuk transitoria. Amanami, inanami, terakhir, total penerimaan terhitung dari Januari hingga Desember. Pemasukan kita Berikut dengan saldo kas di 31 Desember 2023, total pemasukan untuk huria 1,1 miliar 565 juta 704 677 ribu rupiah. Total penerimaan ke pusat 856 juta 152 ribu 283 rupiah. Untuk sosial, penerimaan selama setahun 231 juta 651 ribu 90 rupiah. Transitori penerimaan 81,8 juta. Amanami, inanami, pengeluaran selama setahun ini untuk huria 1 miliar 375 juta 209 ribu 813 rupiah. Untuk pusat, total pengeluaran untuk pusat 813 juta 730 ribu rupiah, 730 ribu 809 rupiah. Untuk sosial, pengeluaran kita selama setahun 201 juta 396 ribu rupiah. Untuk transitori 81,8 juta. Sehingga saldo kas di 30 Desember 2024, saldo kas huria 190 juta 494 ribu 864 rupiah. Pusat 42 juta untuk ini, tapi karena ini baru kami setor sehingga sudah terbayarkan. Kemudian untuk sosial selisihnya, saldonya untuk sosial 30 juta 255 ribu 90 rupiah. Total saldo yang tersimpan di bank, di bendahara 213 juta 495 ribu 425 rupiah di Bank BRI. Untuk tunai 241 ribu rupiah. Demikian rincian dari pengeluaran, Amang Inang. Terima kasih udah partisipasi Amang Inang sehingga terlaksananya kegiatan-kegiatan di HKBP Depok 2. Kami dari bendahara menyampaikan permohonan maaf manakala ada kekurangsempurnaan, kekurangan kami dalam menyampaikan laporan-laporan, terutama iuran bulanan Amang Inang. Karena kami dari bendahara, kalau ada tantangan di pengeluaran bulanan, ya memang kami dari bendahara sering kali salah, tetapi bisa saja itu kurang koordinasi dengan ini, parhalado sektor atau kita. Tapi ke depan mungkin akan lebih baik lagi. Amang Inang, keberhasilan dari keuangan HKBP Depok 2 tidak luput dari hasil koordinasi atau komunikasi dari kita. Kami berharap laporan mingguan bendahara di Warta Jemaat dapat menjadi dipelajari atau dibaca Amang Inang untuk mendapatkan masukan umpan balik dari Amang Inang demi kebaikan dari keuangan HKBP Depok 2 ke depan. Demikian Amang Inang, mauliate ma di hita saluhutna. Selamat malam. Selamat menyambut tahun baru sebentar lagi. Hami sian ketua kami panitia pembangunan dikasih kesempatan hari ini memberikan laporan. Terima kasih ke Amang Uluan yang memberikan waktu kepada kami untuk menjelaskan perkembangan pembangunan di gereja kita ini. Tertanggal 2 Juni 2024 ini kami dilantik menjadi panitia pembangunan, ada kami 14 orang, dan kami baru bisa bergerak mulai awal September. Dari kami semua panitia berusaha mencoba mendanai dari awal tanpa dari gereja, sehingga kami dapat suntikan dana lebih kurang 30 juta untuk bisa membangun altar kemarin yang ada di Paulus. Mungkin bisa disampaikan slide yang udah kita persiapkan ya, sebagai report dari pembangunan. Tanggal 16 kemarin, rapat terakhir kami dengan koordinasi dengan Amang Pendeta, kami telah membuat rencana yang akan kami sampaikan nanti di saat rapat huria tanggal 11 nanti. Lanjut. Ya. Dari rencana yang kita anggarkan itu ada tujuh item yang harus kita kerjakan di gereja ini. Pertama adalah pembangunan altar, ya. Kita anggarkan itu 84 juta dan itu sudah terealisasi 100%. Terus kedua adalah renovasi toilet, itu 165 juta. Terus renovasi ruang sekolah minggu, itu renovasi gudang tempat sekolah minggu itu adalah di atas, pas di belakang salib ini, ya, itu ada gudang. Karena sangat urgent sekali sebenarnya untuk pelayanan ke depan untuk sekolah minggu. Itu kita anggarkan 165 juta. Terus ada rencana juga renovasi atap dan plafon. Ini kondisinya karena sudah banyak yang bocor. Ini kita anggarkan 560 juta. Terus pemeliharaan instalasi listrik 210 juta. Terus renovasi kusen, jendela dan pintu, karena ini udah banyak juga dimakan rayap, itu 305 juta. Terus peremajaan AC 165 juta. Jadi total yang kita usulkan adalah 1 miliar 654 juta. Karena program nomor 1 telah selesai, yaitu lebih kurang 84 juta dari program itu, sehingga kekurangan dana kami usulkan adalah 1 miliar 570 juta. Tetapi melihat kondisi seperti ini, saya mencoba akan menjelaskan bagaimana kita mengelola dana yang ada sekarang ini. Coba slide kedua. Dari slide kedua ini, penerimaan uang yang kita terima, ya, dari kolekte selama ini, kita berawal dari September sampai Desember per tanggal 29. Di September itu kita menerima dana 17.192.500 rupiah. Terus di Oktober 16.497.000 rupiah, November 15.603.000 rupiah, dan Desember per tanggal 29 Desember 40.788.000 rupiah. Jadi total yang kita terima panitia pembangunan 90.080.500 rupiah. Rata-rata per bulan kalau kita bagi, dari kolekte ini bisa kita dapatkan 22.520.125 rupiah. Tetapi memang ini sangat, apa ya, di Desember aja yang paling tinggi ini, 40 juta, ya. Saya mencoba kita melihat perkembangan yang kita kerjakan adalah pembangunan altar Gedung Paulus. Kita anggarkan itu ada 84 juta, tetapi kita hanya bisa mengerjakannya itu, dana kita habis 53.401.975 rupiah. Dan kalau kita lihat dari analisa di sini, bahwa sebenarnya kita kemarin kita serahkan ke pihak ketiga, kita coba berusaha mau swakelola, ya. Dengan kita melihat dengan swakelola, ternyata kita terjadi penghematan sangat luar biasa sebenarnya. Karena dengan pihak ketiga kita kemarin ditawarin 72 juta, ya, 72 juta. Tetapi di saat kita kelola sendiri, mungkin lanjut slide kedua, ketiga. Setelah kita kelola, bahwa sebenarnya altar itu sendiri hanya kita biayanya 33.373.947 rupiah. Kalau mungkin amang inang bisa pernah membangun di rumah kitchen set, itu per meter lari itu lebih kurang 2 juta sampai 3 juta per meter lari. Ya, jadi memang pihak ketiga pun memang kita di angka 2 jutaan lebih mereka per meter, tapi setelah kita kerjakan, rupiah per meter lari itu adalah 1.073.808 rupiah. Artinya di situ adalah terjadi penghematan hampir 40 juta kalau seandainya itu kita serahkan ke pihak ketiga. Nah, dengan demikian seperti itulah yang kami harapkan nanti ke depan pembangunan di gereja ini sehingga terjadi penghematan. Anggaran yang tadi yang 1,5 miliar itu pada prinsipnya adalah estimasi kasar yang bisa kami buat, karena memang kami juga tidak ahli sedetail mungkin untuk bisa menilai segala kebutuhan di sini. Akan tetapi, percayalah amang inang bahwa semuanya apa yang kami kerjakan ini fakta yang kita bisa sajikan ke amang inang dengan detail, dan mungkin laporan kami juga bisa diakses ke depan, ya. Kalaupun amang perlu mempertanyakan sampai ke bonfaktur apa pun itu, kita siap mempertanggungjawabkan ke seluruh jemaat. Tetapi dengan cara kerja yang seperti ini, tanpa kita belum ada melakukan pesta pembangunan, tapi kita udah mulai mencoba memperbaiki gereja ini tahap demi tahap. Dengan kelebihan dana kita sekarang ini lebih kurang, setelah kita terima 90 juta, makanya ada selisih keuangan di kita masih ada lebih kurang 27.364.084 rupiah. Ini akan kita rencanakan mengecat gereja kembali, ya. Kita setelah mengecat gereja, Gedung Paulus sudah selesai, terus Lukas masih sebagian dan Markus. Karena seiring dengan kita Natalan, jadi tukang tidak terganggu mereka kerja, kita undur, jadi Januari akan kita lanjut. Dindingnya sudah kita lanjut, mungkin plafon ke depan akan kita lanjut, kita cat kembali, ya, kita cat kembali. Kalau melihat gambar yang bisa dilanjutkan, inilah kondisi altar sebelum dibangun, ya. Kondisinya di mana masih belum ada apa-apa sebenarnya. Tetapi setelah kita bangun, lanjut. Ini adalah kita datangkan arsitek, ya, langsung untuk bisa memberikan gambar yang sebenarnya untuk kita kerjakan. Lanjut. Nah, inilah kondisi saat ini Gedung Paulus yang mungkin bisa amang lihat dan inang lihat semuanya. Dan saya pikir anak sekolah minggu sudah sangat nyaman mereka bergereja. Dan mungkin sekilas kemarin, biasa kita, menurut saya, saya lihat ya, di saat Natal biasa kita pakai teratap, tapi saya lihat amang pendeta tidak menyewa lagi teratap karena Paulus sudah layak kita gunakan untuk acara Natal siang ataupun malam, sehingga ada penghematan, kita tidak perlu sewa teratap lagi ke depan. Tetapi seiring perjalanan waktu seperti ini, terus terang amang, ada sekitar tujuh tadi program kami ini, tapi sesuai dengan kebutuhan masih banyak yang harus kita perbaiki. Salah satu yang saya diskusikan dengan amang adalah akan rencananya kita adalah depan Paulus ini akan kita kasih atap, atap yang berbentuk transparan, sehingga di saat nanti ada meninggal, lebih nyaman semua bisa, tamu-tamu bisa, apa namanya, tidak lagi di partungkoan. Jadi kursi bisa kita buat tanpa kita menyewa teratap. Dan ada juga lagi ide dari saya sendiri bahwa bagaimana Gedung Lukas ini bisa nyaman di saat nanti ada juga saudara kita meninggal, minimal ada kayak seperti depannya lah gitu ya, sehingga bisa lebih layak untuk kita lakukan. Berikutnya lagi adalah di Gedung Lukas ini. Gedung Lukas ini sebenarnya kalau ama merasakan itu sangat panas. Sangat panas karena AC outdoor kita itu udaranya ke sana. Sehingga ada rencana kami dengan pendeta juga itu akan kita tutup dan kita kasih seperti penyedot udara sehingga itu nanti ruangan di situ tidak panas. Nah, itulah ke depan, sehingga walaupun ini udah kita kerjakan bertahap, dana ini ke depan kita efisiensikan sehingga apa pun di gereja ini dibutuhkan akan kita kerjakan. Lanjut gambar. Ini adalah pengecatan di Gedung Lukas. Lanjut. Ini adalah perbaikan atap. Ini kan udah berapa yang bocor kemarin dan masih ada yang bocor, nanti akan kita perbaiki lagi bulan Januari. Lanjut. Ini adalah rencana gedung, gudang ini akan dipakai untuk sekolah minggu. Di dalamnya itu adalah semua perabot-perabot, sekarang sangat gelap sehingga hanya pintunya aja yang saya foto. Lanjut. Ini adalah kusen pintu kita yang mungkin paling ujung sana sudah banyak yang keropos. Lanjut. Ini adalah plafon, inilah rencana kita, kita coba akan kita desain sedemikian rupa sehingga gereja kita ini jauh lebih menarik ke depan. Lanjut. Ini adalah toilet laki-laki yang rencana juga akan kita renovasi ke depan sehingga sangat mumpuni. Dan satu lagi ada juga toilet di atas. Toilet di atas itu di Paulus itu istilahnya unisex atau unisex. Jadi laki-laki dan perempuan satu tempat sekarang ini, sehingga itu akan kita pisahkan. Ya, lanjut. Ini adalah perbaikan AC ya, sebagian AC udah juga diganti, tapi seiring dengan waktu itu akan kita ganti bertahap. Lanjut. Sumber dana yang kita harapkan adalah, pertama adalah persembahan keempat setiap minggunya, dan itu udah berjalan dengan baik. Baru kedua, usulan agar dibuat janji iman. Sebenarnya secara pribadi saya lebih setuju yang kedua ini. Karena kenapa? Janji iman itu tidak memakan dana. Tetapi kalau kita buat, makanya saya buat nomor 4 pesta pembangunan itu, kalau pesta itu akan memakan dana. Sehingga efisiensi tidak terjadi pada prinsipnya. Sehingga kita mencari ibaratnya 400 juta, tapi bisa nanti cost untuk membuat itu habis 100 juta. Untuk apa gitu? Artinya, tapi kalau kita sepakat janji iman, kayak tadi kita terdaftar 610 KK, walaupun Amang tadi bilang ada 70 KK tidak aktif, mungkin lebih kurang di angka 540 KK, memberikan janji iman aja 1 juta, 2 juta, sebenarnya program ini udah selesai. Arti kita membuat janji iman tanpa kita pesta. Memang ada juga usulan menyatakan bagaimana kita mencari dana keluar. Tetapi saya pribadi berpikir bahwa semakin kita memberikan ke gereja ini, saya yakin kita akan semakin memiliki. Tetapi kalau dari luar yang memberikan uang ke gereja ini, kita kayak tamu di sini jadinya. Nah, itu tujuannya. Jadi saya harapkan sebenarnya kalau bisa, secara pribadi, kalau ini bisa nanti dijebolkan, kita bisa melakukan janji iman. Karena periode kami adalah 2 tahun, mungkin 500 sampai ke 1 juta, 2 sampai 2 juta per KK itu bisa terselesaikan. Saya pikir kita ini, semua program ini bisa kita jalankan depan. Inilah mungkin yang bisa kami sampaikan dari pembangunan. Amang Inang, apapun yang kami lakukan sekarang ini betul-betul adalah pelayanan dari tim pembangunan. Kita berusaha seefisien mungkin. Dan kami juga berusaha tidak memakai dana ini sepeser pun untuk kepentingan pribadi. Dan kami juga berusaha setiap rapat tidak menggunakan dana gereja. Untuk apa? Karena memang gereja kita ini sangat membutuhkan dana saat ini. Kami merasakan bahwa gereja, seluruh gereja saat ini secara keuangan memang bermasalah, tetapi memang itu yang terbaik. Karena kenapa? 55% dana kita sudah ke pusat. Sehingga seperti bilang Amang tadi, banyak program-program kita yang tidak terlaksana tahun lalu, tahun ini. Dan mungkin juga tahun depan akan seperti itu. Tapi banyak hal pos-pos yang bisa kita hemat pada prinsipnya, karena kemarin juga di saat kita rapat dengan pendeta, kebetulan saya diundang untuk program tahun 2025 ini, banyak yang perlu diefisiensikan, salah satunya adalah pemakaian listrik. Kita berharap gedung sekolah minggu nanti ini yang kita bangun itu akan tempat rapat. Kalau mungkin bisa latihan koor, sehingga gedung ini jangan digunakan untuk latihan. Kenapa? Tujuannya karena AC yang begitu banyak digunakan untuk gereja ini. Jadi kita hanya koor mungkin 20 orang, tapi AC bisa 10 hidup. Tetapi kalau gudang itu nanti kita pakai menjadi tempat latihan, paling-paling hanya dua, sehingga kemungkinan ada penghematan. Kalau kita lihat dana gereja, bahwa itu lebih kurang 8 juta per bulan hanya listrik. Kalau itu bisa kita hemat, bisa 6 juta, 5 juta per bulan, 3 juta dalam satu bulan, setahun aja udah 36 juta penghematan. Jadi banyak hal sebenarnya yang masih bisa kita hemat, salah satunya swakelola tadi itu. Kita berusaha swakelola supaya sehemat mungkin terjadi di gereja ini. Seperti itu mungkin sebagai laporan dari kami pembangunan. Mungkin kami ada kekurangan dan kelemahan, mohon maaf Amang Inang. Apapun itu saran dari Amang Inang ke depan, masukan-masukan tetap akan kami tampung ya untuk kita perbaikan ke depan. Sekian dan terima kasih. Selamat Hari Natal ma di hita dan selamat menyongsong 1 Januari 2025. Terima kasih. Pinasahat ma mandok hata naung tarpillit sian sektor 2. Syalom. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, ala asi ni rohana do mangiring-iring hita, boi dohot mangihuthon partangiangan ujung taon di bodari on. Pinuji pinasangap ma Debata ala basa-basana i. Mauliate do tong dohononta tu Amang Pandita M. Sitorus, M.Div, songon uluan ni hurianta HKBP Depok 2 on. Dohot tu Inang Pandita M. boru Simanjuntak, S.Th., songon pandita fungsional. Suang songon i nang tu amanami inanami parhalado. Tarlumobi ma tu hamu na huparsangapi hami, amanami inanami ruas ni hurianta on, nang tu ianakhonnami naposo bulung. Nunga dihasomalhon hurianta setiap akhir tahun mandok hata mewakili ruas. Jadi molo tung ahu pe sahali on na mandok hata mewakili ruas, gabe ma jala horas di hita sude. 45 taon ma jongjong huria, nunga marragam angka na masa, angka program dohot rencana kerja lam tu dengganna do. Tahalashon ma i songon pasu-pasu dohot asi ni roha ni Debata tu hita saluhutna. Songon evaluasi di hurianta saborngin on, mewakili ruas ama, denggan do mardalan angka program-program ni hurianta, baik kategorial maupun seksi-seksi. Isarana Renstra mardalan do dohot denggan jala nunga sae i. Retreat ni ama, pesta gotilon dohot ulang tahun ni hurianta denggan mardalan dan menghasilkan dana cukup besar. Pembangunan nunga denggan dilaksanakan. Tangiangta, anggiat ma tu joloan on ditambai pasu-pasu di hita di taon 2025, lam martamba-tamba ma las ni roha jala lam tu dengganna sude angka ulaon ni huria. Songon i ma di hamu sude parhaladonami, las do roha mamereng hamu. Ala mansai diringkoti hamuna do mangurupi dohot manosoi sude angka ulaon ni na masa di huria. Anggiat ma tu joloan on lam ditambai ma di hamu angka pasu-pasuna i. Di hita ruas ni hurianta, sian mulai na metmet sahat tu na magodang, tarlumobi ma tu hamu angka natua-tuanami, dipasu-pasu Tuhan ma hita tu joloan on, laho manaripari taon 2024, memasuki taon na imbaru 2025. Dilehon ma tu hita saluhutna hahipason dohot las ni roha. Sai jumpa ma na niluluan dapot na nijalahan. Songon i ma na boi pasahat hami di bodari on. Selamat Natal ma di hita 2024, dohot selamat menyambut tahun baru ma di hita 2025. Horas ma di hita sude. Amen. Tauduti ma partangianganta di borngin on, marende ma hita sian Buku Ende nomor 691, ayat 1 satorusna, laos ma tapapungu peleanta. Hupasahat ma tu Jesus. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmu di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita amang inang. Mauliate ma tadok tu Tuhanta, dipataru do hita tu ujung ni taon on. Beberapa jam nari salpuhononta ma taon 2024. Jala molo asi roha ni Tuhanta, diboan hita tu taon 2025 naung di jolonta. Alani i mansai arga situtu do turpuk jamita sadari on, laho manaili hita tu pudi dohot dipaborhat hita laho memasuki sada taon na imbaru, i ma marhitehite pengalaman partondion ni sada naposo ni Debata, i ma Daud, marhite Psalmen 37 ayat 1 sahat tu ayat 11. Songon on ma didok hata ni Tuhan i. Sai unang ma mohop ateatem mida angka parjahat. Jala unang mangiburu ho mida angka siulahon hajungkingon. Ai doras do nasida sabion songon duhutduhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhutduhut. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan. Ingathon ma tano i, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi paulluponna ma hatigoranmu songon hatiuron, dohot hapintoronmi songon tingkos ni ari. Pasombu ma Jahowa jala Ibana paimaima, sai unang mohop roham mida jolma na mandohar dalanna, mida baoa siulahon getegete. Otapi rimas, jala tadingkon mohopmohop, unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jahat do i. Ai sai siap do sogot angka parjahat i, alai sai na teanon ni angka na manghaposi Jahowa do tano i sogot. Tongkin nari ndang disi be parjahat i, jala ia ditingkir ho ingananna ndang be jumpang. Alai sai na teanon ni angka parlamboh i do sogot tano i, jala hahilashononna hinadeak ni hadameon. I ma anggo sahatna. Huria ni Tuhanta, ditotophon do na gabe topik ni minggunta manang parpunguanta on, i ma pasahat ma dalanmu tu Jahowa. On Psalmen sian si Daud do. Bisa diteruskan? Psalmen sian si Daud, sude do hita mamboto i. Jala dikarang ibana Psalmen on di masa tua ma. Artina nga godang dialami ibana. Pengalamanna nunga mansai godang. Molo hata sonari nunga godang be, aha didok tahe, iallak sira ate, sira ni ngolu on. Jadi marojahan sian pengalamanna i ma ibana pabotohon tu hita, Adong ma dua na niida ni ibana. Na niida ni si Daud, i ma, boi ditorushonon, silakan, Mang. Adong ma dua na niida ni ibana, na parjolo, dua horong ni jolma on. Adong do jolma on na girgir mangula na jahat. Siula na jahat. Alai dibereng ibana ma, adong do tong siula na denggan. Molo na pungu on hita nuaeng, di dia ma hita? Hah? Duansa? Ah, hamu nian. Bah, ia do duansa. Duansa do. Berarti orang baik dan orang jahat do tong. Bah, i do te. Diida ibana ma dua horong ni jolma on, adong siula na jahat, adong siula na denggan. Alai diida ibana ma muse, lanjut, boha ma respon ni jolma tu na dua horong i. Na parjolo, molo tu parjahat, na jungkat, na jungking ninna nangkin disi, na jugul, na jurngang, aha do muse? Adong do pitu inna. Na jengjeng, jungkat, jungking, jugul, jurngang, jengjeng. Aha do muse? Adong ma dibereng ibana tu parjahat, na jungkat, na jungking, na jugul, na jurngang, alai dibereng ibana denggan, berhasil idaon. Ia muse do tong. So ina ma jorngang ni ibana, alai berhasil do berengon gellengna sude inna. Molo maradophon na songon on, didok ibana, boi do gabe mohop ate-ate, alias mangiburu. Hea do hita mengalami na songon i? Angka inang, hea do, amang? Mangiburu ho, mohop ate-atem. Beh, umburju do ahu marminggu sian i. Undenggan do parrohangku sian i. Ba laos humebat do keluargana. Laju-laju, luju-luju do na asing. Hea do tubu pangkilalaan na songon i? Yakin ahu hea do. Ndang pola maila hamu mandokkon i. Tong do iboto Tuhanta i songon i. Hea do pasti. I ma na goarna mangiburu. Ai haru si Daud i pe di Psalmenna i, sanga di mana ma, ai hubereng ma angka siula na jahat i, so ina ma sehat-sehatna berengon ninna ibana. I ma i. Tu parroha na denggan, tu siula na denggan, na burju, alai biasa-biasa. Sai adong sipargomulhononhon idaon. Sai adong sipargomulhononhon ibana. Maradophon na songon i olo do jolma mandele. Olo do jolma sumurut. Ah, bollo-bollo. Songon on pe iba, tong do songon-songon on. Apa iba on, nga songon-songonan. Adong do diboto hamuna umberhasilan sasahalak sian hamu na ringgas marminggu dohot na so hea marminggu? Umberhasil ibana ibereng hamu rupani. Songon i ma boi respon ni jolma i tu na dua horong pangulaon nangkin. Ah, sonari lanjut. Antong aha ma poda sian hata ni Debata? Mansai arga hian do niarahon angka amang, andorang so tatinggalhon taon 2024 on dan memasuki tahun 2025, unang be adong na pangiburu. Parjolo poda sian hata ni Debata, didok, unang ma mohop roham. Unang ma mohop roham. Unang ma mangiburu ho. Tu ise? Tu tolu jolma so tung mangiburu ho. Tu tolu horong on. Parjolo, mida angka parjahat. Memang maol do on. Molo dibereng hamu ma nuaeng na rohamu, ro ma si Muis. 6 taon do. Hape 237 triliun. Ro ma panangko manuk. I ma. Alai ro hata ni Debata, unang mohop roham mangiburu mida angka parjahat, mida angka siula hajungkingon, mida jolma na mardohar na berhasil melalui tipu daya. Hea do hita mangiburu tu na tolu on? Olo angka inang. Hea do hamu mangiburu tu parjahat? Ndang hea. Berarti nga burju hamu. Hea do hamu mangiburu tu halak na jungking, tu halak na berhasil mardohar, hape iboto hamu do sian dia dalanna. Hata ni Debata mandok unang ninna. Boasa? Lanjut, boasa? Ala parjolo ndang leleng parjahat. On ma kesaksian ni parpsalmen i. Tidak lama, ndang leleng. Didok songon duhutduhut, songon tunas. Sabion malos. Ayat 9 didok siap, lenyap. Dung i diuduti ibana muse, boasa ndang boi hita i ma mangiburu? Lanjut, i ma ala boi do pangiburuon manaiti roha ni jolma mangulahon na jat, di ayat 8 i. Otapi rimas, tadingkon mohopmohop, unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jat do i. Ai mulana dibunu si Kain si Habel, ala ni iri hati do. Ba, rap martangiang nasida, mamele. Ba hape timus ni peleanna i mintor tigor tu ginjang si Kain on, si Habel. Alai imana ba selalu na marhatinghation, ndang aha. Mangiburu ma ibana. Sahat tu tindakan na songon i. Tontu taingot do bagaimana si Harun cemburu, mangiburu, si Miriam cemburu. Si Harun mangiburu tu i ma anggina. Miriam mangiburu i ma tu ibotona si Musa. Be, holan imana ma manguluhon hita, hita hurang ndang boi huroha, ninna. Tarsungan do pemilihan ni kepala desa ni hita an do i. Bah, holan imana, hita markata hurang ndang boi huroha. Kan? Mangiburu. Harun, Maryam mangiburu. Ujungna diuhum Debata nasida. Taingot do si Jusup dohot anggina i. Mangiburu anggina i. Tor direncanahon do, abeta ma, abeta pasuda ma on. Saba tabereng-bereng on dison on. Jakobus 3 ayat 16 mandok, ia disi pangiburuon, ia disi hatongkaron, disi do jumpang hajahaton. Antong aha ma dipangido sian hita, amang inang? Sambung. I ma parjolo, sai marhaposan tu Jahowa ma ho. I ma parjolo dipangido. Jala on ma ra na ingkon boanonta tu taon 2025 on. Sudahlah, pengalaman ma di hita 2024. Nuaeng didok, sai marhaposan tu Jahowa ma ho. Paduahon, sai ulahon na denggan. Patoluhon, sai radoti haburjuon, ninna di ayat 3 i. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, ulahon na denggan, jala radoti haburjuon. Di ayat 4, halomohon Jahowa. Jala ayat 7 i, pasombu ma Jahowa, jala paimaima Ibana. Aha ma jaminan ni Tuhan i di hita, amang inang? Ayat 4 i ma jaminanna, lehononna do na pinangido ni roham. Ibana ma paturehon ho. Ibana ma paullophon hatigoranmu songon hatiuron. I ma jaminan ni pasupasu manang janji ni Tuhan i, i ma tu hita. Lehononna na pinangido ni roham, Ibana paturehon ngolunta, jala Ibana paullophon hatigoranta songon hatiuron. Antong amang inang, kesimpulanna naeng berengonta, i ma kebahagiaan orang fasik itu semu, tidak lama dan tidak menyejahterakan. Tetapi kebahagiaan orang benar itu terpelihara dan membuat kita sejahtera. Antong di ayat 27 sahat tu 28 didok ma, sumurut ma hita sian na jat, unang ma ihuthon. Ulahon ma na denggan, ingot ma, holong do roha ni Debata mida uhum. Ndang tadingkononna angka na niasianna. Ramotanna do angka na tigor roha i. I ma gogonta memasuki tahun 2025 na naeng basabasahonon ni Tuhanta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho, ale Tuhan, naung manungguli hami marhitehite hataM, asa huhaholongi hami na denggan, huradoti hami uhum, huradoti hami patik, lomo ni rohaM. Ai sai binsar do hatiuron di angka parroha na tulus, na bulus mangula angka lomo ni rohaM. Sai dao ma sian hami pangiburuon maradophon angka parjahat, maradophon angka parroha na jungking. Alai sai togutogu ma hami asa tongtong mangulahon angka na denggan i di bagasan ngolunami. Mauliate rohanami di na boi dipataru Ho hami, las rohanami dohot hami dipataru Ho tu ujung ni taon on. Godang do dosanami, godang do hagaleonnami, godang do hahurangannami di adopanMu. Ndang denggan rohanami, godang angka dosanami. Alai ndang dijujur Ho i mangalehon asiasiM tu hami. Gabe boi hami jongjong, apala di ujung ni taon on, marnida dohot manatap i ma angka pambahenanMu, denggan ni basaM, marningot sude asi ni rohaMi dohot manatap i ma angka basabasa sipasahatonMu tu hami tu tingki ari na naeng ro. On pe ale Tuhannami, sai unang jujur angka dosanami, unang jujur angka hagaleonnami, laho mangalehon asiasiM marhite na pataruhon hami tu taon na imbaru sibasabasahononMu di jolonami. Ramoti hami Tuhan, di na mamasuki taon on na imbaru, taon 2025 naung di jolonami. Asa disi pujionnami Ho, jala hangoluhononnami hataM, na gabe gogo di hami laho mandalani ariari ni ngolunami. Molo tung adong ale Tuhan, tung tagamon adong do i sian angka ruasMon na tongtong malungun, na tongtong masihol, na tongtong mauas ibana di bagasan taon 2024 on. Adong do nasida na masihol mauas di ngolu parianakhonon. Tung balga do pangkirimonna, alai ndang jumpang dope. Sai unang loas marpandelean. Pasupasu nasida ale Tuhan. Molo tung adong sian ruasMon nuaeng na so boi rap dohot hami, ndang boi apala las rohana ala ni angka parsahiton, ala ni angka hapogoson, ala ni angka sibahenon, ala ni angka pergumulan di tonga-tonga ni keluarga, dohot angka na marragam, ale Tuhan, apuli ma. Sai lehon ma angka las ni roha di nasida be. Angka keluarga-keluarga na bergumul, na dao sian hadameon, ale Tuhan, paulak ma rohana. Asa mardame, marhasonangan nasida, mangalugahon keluarga. Asa pungkaon nasida angka ngolu na imbaru, na mangalehon di nasida angka las ni roha. Molo tung adong angka na bergumul ala ni angka parkarejoanna, ale Tuhan, pos rohanami, tahun depan menjadi tahun solusi di nasida, mangalehon angka las ni roha. Pasu-pasu sude ruasmu on na rap dohot hami nuaeng, manang na angka na mulak tu bona pasogit, manang na patupa angka pardalanan manopot angka keluarga, ramoti nasida. Padungo, paingot nang di borngin on, asa tong dilehon satongkin tingkina laho martangiang, mandok mauliate, marningot denggan di basam, dohot mangido pandonganionmu di taon 2025. Unang loas nasida dilalapi hagiot ni daging, hagiot ni pamatang. Unang loas hami on gabe marlaok dosa di na patupa parsirangan di taon on. Ingkon di bagasan lomo ni roham do hami borhat manopot taon 2025 na binasabasaonmi. Marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, laos tapasahat ma peleanta. pangkataion. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliatus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na dilehonMi, Tondi ro di pamatangku, asa dohot gogongki ro di saluhut hartangku. Hupasahat i tu Ho na so husahathonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. Selamat menikmati masa parsirangan ni taon. Taingot ma patupa ibadahta nanggo pola satongkin di tonga ni bagasta annon jam 00. Horas ma.